So hello guys, welcome back to my YouTube channel, Minlun Singson. Avel in nabonchauvin kahin lem kit uvin. Tuni nikho a naseikhom diu ahile USB charger thu naseikhom diu ahin. USB charger hi iti nakichoh teng le naboi ji nalai ham, ahilouleh original le fake hi iti kihet thei dem ti chu tuni naseikhom diu ahin. Video hi lunglut hung um lheh ding ahi jeh in, channel a hi athah ni ahile subscribe eina bolpeh in lang, subscribe nabol lou lai ahile bell icon nang on press eina bolpeh in lang, on in nakibol le chun video hung ki upload seh le namu jing thei ding ahitai. Ahile aban video hi ana ve tau hite. USB charger hi nakilah teng le adapter hi nave le chun, lai, kolum hung kipehna asung ahom hi suhto na USB connect na lai tah hi nave leu chun, fake nga pa hi themkhat ako jong len jep in tin, chuteng le original a pa hi ve kit leu chun themkhat kitup jep a namu diu ahin. Teng le ve leu chun fake nga ho themkhat abal lai tabang jong neocha thil namu diu ahin. Ahivanga original pa hi ve leu chun imacha kimu lou ding, akijona jong finishing jong hoitah a um ding, kitup chet ding ahi. Chuchu fake le original kihet khenna ahi adapter a hi. Tun aban kit na nave leu hen, amu a pin lang hi, a cable lang hi nave leu chun a connect na hi. Original pa hi ve leu chun kitup chet in tin imacha boina umlou ding, a charger pin jong khu neokhat jong doh lou ding, kitup chet na kitup, kitoh jeng thei ahi. Tun ana ve kit leu chun, fake cable pa ho hi ana ve leu chun, USB cable ana ve leu chun fake pa hi themkhat, a pin khu neokhat doh in tin kikang jep ding, original a pa toh neokhat kikhetna anei jep ding ahi. Tun aban kit na hin a pin lang hi, a point ti dam, charging point hi nave leu chun original pa le fake chu akihet khenna ding hi, fake pa themkhat sao jep in tin, original pa neocha khat val chet in tin namu diu ahin. Chuchu fake le original kihet khenna khat ahi kit in ahi. Tun, original le local charger ho chu nave leu chun adapter jong original pa gih jep in tin, local charger pa chu themkhat jang jep ding ahi. Tun, akhao hi ana ve leu hen original pa hi, heh le le in lang jong le chun themkhat ham jep in tin, heh kon lang jil kon jong le chun hung jang pai kit ding ding ahi ama hi, original pa chu. Tun fake nga pa hi ana ve kit leu hen fake hi, ti a hi themkhat khoi le chun nem chet in tin, heh kon le chun kon den den in tin, ahilou le jil lum le chun not deh duh jeng ding ahin. Chuchu local charger toh fake ahi ti chu kihetna khat ahi. Chule, chulai charging point lang hi nave kit leu chun, chulai original pa themkhat vah jep in tin, fake pa themkhat avom jep a namu diu ahi. Ahi khat jong hi avah jep a kimu in, khat hi athim jep a kimu ding ahi. Chu aban kit a, a symbol ti dam neokhat, sign tabang khat kipe khat namu diu ahin, original le fake nga hin nave kah leu chun, fake pa hi themkhat len jep in tin, teng le a size jong kitoh mo sesu in tin, khat pa, atah pa size kitoh chet ding, kitup jong kitup chet jeng ding ahi, a symbol tabang kimu pa khu. Chuchan chu tuni nikho a ina seinom mo ahin, tua kon le charger nakichoh a kon le hiche video hi phatah a navet lhung ahile khoh le naboi lou mai thei tan, katahsan dan toh bah le. Hijeh hin video hi navet nom a ahilou le nadei ahile, like nabol lang teng le comment ana bolpeh lang, video hi share nabol ding ahin. Kahung tauvin e. Tuni a dingin video chan chu tan tin, kimu kit kah uvin, nadamsel tauvin.